Já, hérna, þetta er heimildamyndin. Hver er Harra? Pétur er hérna, konir í tvö pund og þannig að spurninga gerist. Allir í starftólunum, Unnar er eftir á leiðinni. Pétur gerir ekkert annað að grafa sig, þannig að það hefur verið svolítið spennandi. Spurning hvað gerist. Gengur þetta ekkert? Já, þetta er svolítið hérna mikið búður. Já. Já. Hefur þið heyrjumst? Já, ekki. Þeir eru eitthvað að vera, þetta er ekki gala núna. Þetta er þetta fjalla eftirlitsfélagið. Já, já. Hvað er eitthvað að vera undirbúið það? Mikið loftið úr bænum. Já, já. Við höfum bara að hafa fjallar loftið í dekkjunum. Já, já, já. Hvað er verið að fara í? Það er að fara í fjallarferð. Já, í loftið. Það er þrjú? Það er þrjú bara. Þetta. Þannig að vera alveg annar fjallamaður. Tekur loftið úr og hvað var að gera allt að fara að gera. Þetta er Pétur eitthvað, þá, þetta er kallað eldhúsið. Ríkudaldúri. Aðalega þegar eitthvað er að gerast, það er mjög svipað í eldhúsi. Ríkur helst ekki úr eldhúsinu nema sé að vera að gera eitthvað. Það er svo spurning hvað sé samt að gerast hjá PSA. Dágóðu slóði hérna. Sest nú vantarlega ekki á þessari mynd sem Pétur er búinn að búa til. Það er að tala að þetta sé þolinmæðis vinna. Búa til svona slóða. Nú kemur Addi. Kemur Addi með einhverja villesu. Myndir að forða sér bara. Þarna fór ég verra. Það hægði hann á sér og mjög. Vissi sennilega ekkert hvert það var að fara. Alvöru maður hefði farið. Þetta er bara í einu streit. Við löppum bara hérna með honum. Við löppum hérna með honum. Vísum honum veginn. Hvað er þetta? Það er haldið áfram að stanna á hlutann. Þetta er bíl hjá Unnari. Nei, þetta er bara slóðulega bara þetta, taka þetta aftur bara. Koma svo kall bara, ekki sem PSI. Menn telja þetta dýi, sennilega gera það. En eitt hík getur kostað það að þetta farið niður. Nú bara spurning hvað það gerir, við löpum hérna með honum. Þetta er ekki mikil ferð sem hann er á. Nú spurning hvað það getur byggt. Slökka að læsingar niður og svo hvað það byggi. Pétur áttar að læðast hérna humátt að eftir. Unnar er lásins mættur á svæði. Sennilega verið að brjóta saman í fataskáfanum. Þannig að pompa úr hjá honum. Pétur! Bakkaði bara og takt þetta á ferðinni, það er langbest. Já, já, hann fer bara með dörðast í burtu. Ég er að fara að rekka hann í burtu, hann er alltaf engin að leika sér. Menn verður að skipta þetta á. Við trúum að common railin fái núna smá í kvíðin. Það setja þessi í kvíðin. En nú er hann að